Raja i Simarmata, Jambar Mangihut. Nona i Sitio-tio. Ai Sitio-tio. Bersedia ma hulahula nami. Sagala sian Huta Bagas, panggotian ni na martinodohon. Sinaga, Situmorang, Siregar, Naibaho, Sihombing, Sianjur. Mual na tio dibaen tu panguhatan. Baen ma gondang sitio-tio. Horas, horas, horas. Masuk ma. Kemudian na martinodohon. Basa ma Tuhan. Nunga dison hagabeon, hasangapon, hamoraon, lumobi ma di ginjang ni umur. Debata. Ulaon na riap pe, hamu angka tinadingkonna, tong ma songon ginjang ni umur ni natuatua on. Ma natuatua on. Jadi, nang tanda kode mandok hal pangidoan i ma, sitambahan ni dongan ma, nang ro halak tau mandok kuliah. Do. Pasu-pasu i ma jala hamu. Adong do hata ni situtu na mandok, harbangan dalan tu huta, dalan tu jabu. Dison hami ro sian hulahula na martinodohon, mangampehon pasu-pasu. Sian pe martonga ni jabu. Ba songon i pe. Gabe. Tung dipasahat hami pe. Hamu amangboru, las ma rohamu da. Oh. Ba molo. Hamu angka na marhahamaranggi, asa songon na nidok ni situatua ma dohonon, balintang ma pagabe, sumundalhon sitadoan. Arimu do gabe na marhahamaranggi, ai denggan hamu marsipaolooloan. I amangboru nami, parpunguan ma on tu boru ni amangboru nami, lae nami. Songon on tulang. Menghemat waktu on da. Sada ma parpunguan, sada ma parpunguan tu pahompu sian anak, sada ma parpunguan tu pahompu sian boru, tu anggi ni. Jadi langsung ma nian tu iboto niba ate. Sada ma tu ito nami. Ima pelaku na sian Jakarta. Olo, olo. Ima nomor sada, ulos i, ulos i pada amanda. Olo, olo, na. Dua ulaon, jadi galak-galak i deba. Sada tu boru. Sada tu boru. Maju. Tor, hatop alap pahompu sian anak. Baik. Pahompu sian anak. Di mana maju? Anggina. Anggi ni lae naung saur matua. Tor. Na mau mesti pasang. Mesti nami, baen ma gondang liat ito. Aso liat gabe liat horas. Tang, tang ma, anak. Dung sidung, mangarade ma marari Kamis. Kudu tuson, sekarang. Utusan ma i do punguan seksi dohot mitra marhahamaranggi. Asa bereng ma tingkir ma tu tonga ni ma. gabe.